Hallo, leewe Frind. Vondoag een sea wichtjet Thema. Ekj jleew, daut ekj un du beid wellen seelich woaren. Un waut es daut, waut wie doonen motten, om daut wie kjennen seelich woaren? Väle Menschen, dee haben eene orrajchte Enstalunk to hoolen, waut see motten doonen. Väle Menschen jleewen, see motten sikj deepen loten, un daut rieekjt dan too. Dan kjenn wie aul seelich woaren. Dan jleewen see veleicht, see woaren dan veleicht aul seelich woaren. Oba vondoag een Thema, wua du kaust secha moaken, daut du woascht seelich woaren. En Aposteljeschicht 16, doa finj wie daut, Varsch 31, wua daut sajcht: Un see säden to am: Jleew aun däm Harn Jesus Christus, dan woascht du un diene Famielje seelich. Wie hieren daut doa, daut Jleewen. Wie motten aun Jesus Christus jleewen. Väle, dee weeten väl von Jesus. Bloos von Jesus weeten, daut rieekjt uk nich too. Wie motten daut jleewen, wie motten daut aunnämen em Hoat. Werkjlich aun Jesus jleewen. Jleefst du daut werkjlich, daut Jesus aum Kjriez storf fa diene Sind? Jleefst du daut werkjlich, daut hee aul diene Sind betolt haft? Ekj jleew daut, daut hee daut fa mie jedonen haft. Ekj jleew daut werkjlich. Ekj hab Jesus en mien Hoat nenjekroagen, daut hee mie halpen saul. En aules, en aules waut ekj doo, saul hee mie halpen. Wua ekj han, saul hee mie halpen. Saul hee met mie sennen. Hee saul oppaussen, waut ekj doo, met aules waut ekj hab. Waut emma ekj doo, doa well hee haben, saul hee uk bie sennen, daut hee weet, daut ekj oprechtich schauf. En Lukas, Kapitel 6, Varsch 45, daut sajcht: Een gooda Mensch woat ut daut Goode en sien Hoat Goodet verenaunda brinjen. Un een schlajchta Mensch brinjt von daut Schlajchte en sien Hoat Schlajchtet verenaunda. Wiels wuavon daut Hoat voll es, rät daut Mul. Een Varsch ea, doa sajcht et von, jieda Boom es aun siene Frucht to kjanen. Un wie weeten daut, daut jeft veschiedne Beem, daut jeft toom Biespel een Pietscheboom. Doa woascht du nich gonen eene Orange aufplekjen. Daut schauft nich. Von Pietscheboom, doa woascht du eene Pietsch aufplekjen. Un soo es et met ons Menschen uk. Wan du een Mensch best, du drinkjst Bia. Waut woaren diene Kjinja? Waut woat de Näakjsta seenen von die? Du deist veleicht schmeekjen. Waut sitt de Näakjsta von die? Waut kaun dee aufplekjen aun die? Daut es aum Boom to seenen, waut wie doa kjennen aufplekjen. Wie kjennen daut seenen? Wan wie doavon räden, om daut de Menschen kjennen een gooda Boom woaren. Daut et kjennen seelich woaren, daut et scheene Frucht to seenen es aun dän Mensch. Ekj well daut Goodet brinjen. Eewjet Läwen well ekj brinjen. Fa jieda eenen. Ekj kaun junt daut nich jäwen, oba jie kjennen daut aunnämen, wan jie aun Jesus jleewen. En Matäus, Kapitel 9, Kapitel 9, Varsch 9. Jesus, hee roopt Matäus: Komm. Komm mie hinjaraun, wan du aun Jesus jleefst. Daut sajcht Jesus uk to die. Komm mie hinjaraun. Un waut deed Matäus? Matäus, hee stunt opp un foljd am no. Daut saul ekj die vondoag well uk Moot moaken. Wan du aun Jesus jleewen deist, dan well ekj die Moot moaken. Sto opp un go dän hinjaraun. Ekj wensch die Gottes Säajen. Bat daut näakjste Mol.